and gentlemen, this is something they call a groundbreaker. So let me first apologize to the shirts and the ties for your makeup. Cause I make you ugly. As soon as it drops, we're on a rampage. Bubbles popping up before you know it. There's rubble in the office, we'll be pushing it up. Somebody say, you better gentlemen, what you're about to witness is no illusion. And now we got the bass banging from here to Buckingham Palace, they're all moving. Hey Simon, we're fucking them up, turning them psycho. Everybody rock, let's bring the house down. To rubble and dust, cause we'll be pushing it up. Somebody say, you better so here we go, we go. Ayo, Lavna. This one's feeling like a straight 10 on the mix, girl, you know. Yeah! Fire, fire. We about to set this place on fire. With vibe, I'm at your light. I don't need your friends. My light is making see my life. So I'm Christian or that guy. I just blown up the design. I'll do it all night. No face off, great hands and a little girl with my spinning. Disturbing London, got the whole city panicking. I've been Nostradamus since my life. I'm walking through the desert, but I'm drowning inside. No river runs deeper than the tear from my eye. You only went and made me bitter, bitter. I wish I wasn't such a giver, giver. Apologize for my liver, liver. Cause if that's the case, then you're the one to blame. Te võitsite. Mis on sinu hinnang mängule? Ikka raske mäng oli ja nagu finaal olen peal, tõusude mõõnadega ja emotsioonid ja lõpuks parem meeskond võits. Teine veerand aeg. Mis juhtus? Et vastased tulid teile järgi, te mäng ei sujunud üldse? Ja asi ei olnud sellest, et me ei mängi sujunud, aga meil on lihtsalt esimest korda mängisime täiesti täis postseisus. Meil oli 12 meest ja meil on kõik sellised väga head mängid ja vahetustega nagu ei saanud seda rütmi kätte. Ja siis oli jah sellised segadus vahepeal, et kes mida tegema peab ja siis kaitsed oli ka pool korda segaduses ja nagu nemad said natuke käima ja meil siis mõne vise ei läinud ja siis nagu nemad said eest ära korraks. Neljas veerand aeg. Vastased tabasid kiiret 3-3-st, seis peaaegu viigistus. Ja mida te muutsite, et uuesti mängudest tagasi tulla? Ja võibolla midagi ei muutnudki, lihtsalt ega need kolmesed, ega need lihtsalt kolmest kõjalt vaid üle kätte ja kuskilt, ma ei tea, pöörde pealt. Ja me ise ei muutnud väga midagi, mängisime samamoodi edasi. Hoidsime teravust üleval, alguses neil ei olnud vead teis, meil on vaba visked. Saime vead teis, siis saime vaba visked ja siis saime jälle oma mängu käima ja saime vist ära. Soovid sa fännega tänada täna? Ja muidugi, see tormus siia kohale tulla ja niimoodi kaas elada, et suured tänud meile. Oli täis maja. Aitäh sulle, Brett.